Konke lokhu kwacala ngalesikhatsi kushona lendlovukati lebeyisidala. Phela lena bekuyindlovu lebeyinetimphondvo letimbili, linye lilidvuna lelinye lilisikati. Emva kwaloko imphilo ayizange yaba lula. Batsatsa konkhe lokungekwetfu bakwenta kwabo. Kwaze kwefika lapho sicoshwa khona ekhaya. Phela tsine sentiwa tintsandzane. Kwabuse ngathi asinakhaya. Siphila ngemandla emdali. Kodwa-ke njengoba namuhla sengiphothuliwe ngingummeli wakuleli lakithi, ngiyabuyela ekhaya lami engashiyelwa lona ngumama. Lishonile kanti kuphila ikhaya kukhala ingane titfola tikhalima Emgwaceni tinyawo tigcwele sikhatsi, imikhono igcwele imilima, linyembezi litala. Emuva ekhaya ngikhumbula ngifikelwa luthando tikhatsi letimnyama Emaphupho asehlakaleni, tihlobo letishonile tigcwele esigabeni sami. Kuhlupheka kuyaba setinhlitiyweni, titsandvo letifile, tikhatsi letinhlungu. Ngicela umoya ungiphakamisela phezulu Ngikhale busuku tindzaba tetsandvo tiyashabalala Ngiyadzelela konke kuvela kuyimphupho Imfutfo yelusizi ikhala kumoya Bantfwana bemi impilo yabo ngelitiniso emuva ekhaya. Ye dzadze, awubuke ukuthi bobani lele mntanami. Bantfwana basesiduduzile. Sebakhulile. Hlalani phasi bomshana. Hey. Ubathathaphi wena mna ubathola? Bayaqhamuka lokho ngisebenza la ngephandle nami ngivele ngamangala. Noko salani niqoqa yedzadze. Mina sengihambe ngiyocedzisa lo msebenzi wami le ngephandle. Yebo ncane. Kepha nibewa yini nina lakhaya simane nita netikhwama nje? Ngumbuto lonjani loyo ncane? Ngoba la kusekhaya la. Leli likhaya lamake. Awu, angilwi mina ncane. Ngiyabuta nje ngoba phela ngibona senita netikhwama ngazi ukuthi ngitolala la kani phela Sikude amakamelo enu lakhaya. Nakunebantfu labete emakamelo layikhaya ngini. Mina angiyitholi inkinga ngokulokushiwo ngilabantfwana. Angati nje ukuthi wena ulwa nani. Lana kukubo futhi vele kumele kube ngibo labaphethela la. Oh, kusho ukuthi ngimi lolu hlanyako la. Yemnaketfu, uthi labantwana abaka abakakudlisi wena. Uyakutiva ukuthi uthini la kimi? Leli khaya leli la dzadzewetfu leli. Leli wena losofuna kulipha lesibongo setindzangala. Yathi nanyalo ngazuthi liphupho nali. Mina-ke ngibona ngazuthi nguwe lo lodlisiwe. Uphethe nje kubanga ubhoka nenkani ubanga tintfo letingasito takho. Labantwana wabathatha wayobalahla le ku-anti wabo ngekuthi ufuna kuthiwe leli khaya ngelakho. Hhayi-ke angizange sengithi ngifuna likhaya libe ngelami. Leli khaya leli ladzadze wethu, hhayi bonhlakanipho. Ngesikhathi nje wawutitshele ekuthini vele na ubalahlele ku-anti wabo. Babe likhaya lelina likhona nabi. Anginendzaba-ke ukuthi baphethwa yini lengikwatiko ngabo ukuthi labantu labo sebakhulile abahambe bayowakha yabo imiti. Angithi nyalo-ke bona sebatibona sebagcoka emasudu. Lo lomunye-ke yena akahambe nje ayokwenza ayeke likubhizi ayamana nemnakabo. Kontshana konke lokho akushintshi lokho ukuthi kukubo la. Kubo kule la kwakha uyise khona. La kukami la kwakha dzadze wethu la ngebhadi lembi dzadze wethu wabe sese uyashona. Kwafuna ukuthi kube nemuntu lotawuchiza lelikhaya kwaba bete ngisho munye kwaba ngimi kuphela mina ngedwa vo namhla wena ungitshela ukuthi kufanele ukuthi ngisuke mina la he never. Ngeke wawungeke uyenziwe. Ha, hey, yemshana. Ake uvele ngala. Kunjani mshana? Ngiyaphila malume. Awuchaze nayi indzaba yemshana. Kani lo anti wenu nakanithatha la, wabese sonitshela ukuthi ningaphenzi nibuye entalibhatha lana. Lokhu senibuya senibangaka nje. Cha-ke malume, asithathwanga ngu-anti thina la ekhaya. Hawu, mshana. Mina phela ngathi ukuthi kowanahamba naye ka-anti wenu. Kanti kwentekani? Kunjalo malume, besisolo sika-anti, kepha sithathwanga nguye. Sathambela thina la ekhaya. Wo, ngani lena nashiya leli khaya lamake wenu. Lokhu nje nangu dadewethu sekalithatha ngazuthi lakhe. Wentiwa ngini bomshana? Cha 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 cha. Kahle ke malume. Kasitihambelanga thina la ekhaya lamake. Saxoshwa ngumake lomncane. Wathi asihambe siye le. Sinanangidzadzewethu. Kube akubanga ngumdali yena loyo lowasiholela ngokuthi siye le ka-anti. Nakhona sithi siyocela kudla. Ngasigcwele nati tiganga. Angiyifuni nje malume le ndzaba yokuthi uthi thina sathambela la khaya lamake. Kahle-ke yemshana. Uthi Phumzile nguye lo waniqosha la? La khaya lamake. Kukini mos la. Yebo mshana, lana kukini akukho ngisho namunye lo onganiqosha la. Bekanganiqosha athi niyephi nje nangiyaphumzile. Yathi futhi nana ngiyadadewethu nangiya yintfo yekuboshwa manje. Awuthi ngiyele kuye sengiyoyikhulumisa na indzaba. Ngathi umuntu impela akasadi ukuthi aphile kuphi la. Lana nje sekuhlala gwele tingubo yonke le ndzawo la. Yathi nangemaveza ndlebe nanka futhi balala bangavuki. Ungafunga yathi ukuthi la lo muntu lona wabo. Vele wabo lo muti. Bangenta noma ngabe yini labayifunako. Wena ungumphakathi wena. Wabacosha uthi abayephi labantwana badzadzewethu. Basuke kunale nina wabo likhaya. Baye le la kwakha khona uyise wabo. Angithi uyise usekhona. Futhi uyise yemnakethu wuye lona lowala dzadzewethu. Wamala, wamlahla, wamlahlisa kumafinyela nawo mafinyela liphuya. Leli leli khaya leli tikhwepha tadzadzewethu leti umijuluko yadzadzewethu nyalo wena sofuna leli khaya libitwe ngetibongo tetinzangala. Angithi-ke abelakhela bona labantwana ukuthi kube ngibo labahlala kilo, hhayi wena nalo mndeni wakho losawugcwalise la. Le incwadzi leyabhalwa ngumake le phambi kwekuba ashone. Wase sewuyayitsatsa uyifake etimphahleni tami. Le ncwadzi le ikubeka kucace ukuthi leli khaya leli libitwa ngelami libito. Futhi leli khaya leli libitwa ngesami isibongo. Lokusho ukuthi ngekwemthetho ngani nawe malume leli khaya leli ngelami. Sewanele ngiyahamba izinyembezi zami azishoni ngikhale busuku. Eh, yes sir. Yes sir. Lona ngumake Magongo lona walapha emoyeni. Ngiyambona mo sir. Yes. Hey, nenkinga lana officer man kungene bantfwana la ngingenelwa bantfwana bathi batofuna eh lo muti lo muti eh lo muti lona ngawushelwa ngudzadzewetfu lana lo lowashona. Yes. Sir. Ngicela-ke ukuthi ungisite sir ute la utongicoshela bona officer. Tfola naku lokuthiwa yini restriction order yini kumbe restraining order khona lapho. Batshelwe nje ukuthi bangaphindze baligube lana. Ngiyakucela Nkosi yami Maziya uyangiva yini baba ngiyakuncenga kucela. Yebo sir. Awu phela loko akunankinga sir, akunankinga lapho wena nje fika ungisusele nangu umkhiba lo sewungenele ekhaya. Yes sir, yes. Angibingelele lakhaya. Eh ngwakamaziya Sibonga. Ngite ngalendzaba lebekwe ngumake Phumzile la. Awu siyabonga Maziya. Eh lana sishikashikaniswa indzaba yanaba bantfwana. Bantfwana batseleke lana beta netikhwama tabo eh vele bayasho nekusho ukuthi leli khaya leli kukabo. Eh kanti phela leli khaya leli lakhiwa ngudzadzewetfu alakhiwanga nguyise lokusho ukuthi le ngati yabo. Hhayi, kuliqiniso lokho. Likhaya ngelakho. Njengoba lalilatsatseweni lowashona. Ngakho-ke kumele lithathwe ngomunye webanakabo. Njengoba bekungudzadzewenu lomdzala. Angeke phela mnumzane. Dzadzewetfu lelikhaya leli walishiya linebantfwana. Lokusho kona-ke kwekutsi lelikhaya leli ngelabo labantfwana. Cha-ke-ke mnumzane, akuhambi kanjalo. Likhaya lebantfwana ngulelakhiwa nguyise wabo. Kodvwa-ke nabatsi likhaya ngelabo, kusho ukuthi kumele kube nebufakazi basemphakathi kanye nenkantolo lokubavumelako ukuthi vele unina likhaya walishiya nabo. Ngekutitfoba lokukhulu mnumzane. Mine lapha kimi nginencwadzi leyabhalwa ngumake lesho kahle kutsi lami lelikhaya leli. Iphindze ikuvete loko lokushoko kwaletincwadzi. Mane-ke letincwadzi atikho kitsi tikummelimi wamake, mane tsine kasimati. Nayo-ke inkinga mfana wami, kudzingeka leyo ncwadzi. Loku akusho lutfo. Loku kwakho nje ukuthi utifundzele wena. Kungabhalwa nanoma ngangubani. Kona sibona ngani ukuthi isandla senyoko leso? Ngiso kanye sandla sadzadzewetfu leso. Mina umnakabo ngiyasibona. Dzadzewetfu, yekela lobugebengu lobendako la. Nawe uyasibona lesandla ukuthi ngiso sadzadzewetfu. Yekela lokuphetse kucinisa inhloko nje. Hayi, hayi. Kute intfo lengiyibonako mine la. Akunantfo lengiyibonako lana mine lengikukhumbulako ukuthi wena wathi lo sewummeli. Sosho ukuthi ummeli seangahluleka kubhala nje kwelipheshana atosinika lana athi qhamuka kunina. Hayi mani mnakethu mani. Musanifuna kususa wonke lo mti wadzadzewethu lona. Senifuna kuthatha lo mti waduduzile uhambe nje uhanjiswe mahhala. Hayi mani. Hhayi ke kwami sekuphelile. Kofa ngininika emalanga lalishumi ngokuthi nifole bonke lobufakazi ukuthi lelikhaya ngelenu. Nakungenjalo nine aniphindzi nilidube la. Yebo, ha. Kodvwa-ke mnaketfu, nawubuka lempi iyawuphela lakhaya. Kanti-ke dzadzewethu khululeka. Loku bekutawuvele kwenteke. Asiyindzawo tsine lakhaya. Lelikhaya leli ngeletfu. Salishiyelwa ngumake. Lencwadzi leyo idzinga ummeli lesingamati noma usaphila noma akasaphili. Lencwadzi nje iyodvwa ayinasisindvo mnaketfu. Yena Nhlanhla, kuba ngummeli mine akukangitholi esigangeni. Asewubukele ngicosha bo-anti. Ngifuna anti ahambe angikaphathi lutho lakhaya. Besikahle sileka anti. Bowungekho wonke lo msindvo lo. Kumnyalo sibangiswa indzaba yababe lesingamati nangemehlo. Anti-ke wayidlala wayicedza indzima yakhe. Wangifundzisa ngaba ngummeli. Nyalo sengingummeli lophothuliwe. Ngingathi ngisweleni nje ngoba nemthetho sengiyawati. Ngifuna ahambe lakhaya. Ngabe le mfundvo yakho lotigcaja ngayo iyokuphumelelisa yini? Ngoba nje itawukhipha sithumba. Kumnyalo silala phansi ngathi sitihlupheki ngendzaba yale mfundvo yakho. Kani-ke mntanamake, ase uhlale phasi ubukele bomamncane baphuma bangaphathi lutho. Ngifuna baphume bangaphathi ngisho lelitshalo lolwalumbethe lapha. Intfo lesengiselele nje yinye nje vo kwekuthi ngitfole lo mmeli lona lophethe le will lenale ncwadzi leyabhalwa ngumama. Lishonile kantsi kuphila ikhaya kukhala ingane titfola tikhalima. Hey, kunjani Delisa? Ngifikile mina, unjani wena? Ungishayela ebusuku kangaka kwentenjani? Ih, tinkinga todwa mnaketfu. Uyawati mos lo msebenzi wethu. Dali tinkinga letibanzi ungishayele ngalesikhathi ebusuku pho. Eish, kade ngifuna i-employee book from 1956 to 1995. Yo, yo. That's hard to guess. Like bameli from 1956 utobendani. Uyati mos kumayelana nangumsebenzi waleli gala lengakucocela ngawo. Banginikete emalanga lalishumi mnaketfu. Kungenjalo ngiyacoshwa lapha ekhaya. Ya bangikhethela lami umsebenzi omunye man. Eish. Yena angathi ukuthi batanginika yini. Eyi kungcono phela wena mnaketfu. Wacashwa kuqala. Mina ngisengakacedi ngisho neminyaka. Vele angiboni nje ukuthi ngingayithola. Hayi ngizozama my brother. Phuthuma mnaketfu. Kubi. Okay bhuti. Hey, kunjani mshana? Eish, ngiyaphila malume unjani wena? Ngiyaphila nami mshana. Indzaba lekhona nje ngiyo yokuthi utawuthiwani nangimake wena losolabelesela afuna kuniqosha nawe ekhaya. Eyi, malume, ngiyambona ncane unenhlitiyo lembi. Kahle kahle nje ncane lijabhane. Akanelanga ngaloku lasenta kona sinadzadzewetfu asihlukubete. Nyalo sewufuna kutsatsa lelikhaya lelingilona make asishiyela lona. Kodwa-ke malume angeke ngize ngimyekele. Uqinisile wona mshana. Dzadzewetfu uyaganga. Buthakathi phela lobu. Lona lelijaha lembutfo liyavumelana naye kulokuganga lokwentiwa nangidzadzewetfu. Lo mntu loyo malume kuyasicacela lokuthi uvumelana naNcane. Kahle kahle nje Ncane ucabanga ukuthi uhlakaniphile. Mina malume ngidayilwa le ndzaba le. Sesibonga yena anti wena umshana nawe lokukhulisile waze waba nginangu ummeli longuye yena la mina. Noko-ke le ndzaba mina seyangehlula. Lena seyifuna qhamukile ngoba ngiyena phela lo mdzala kunami. Naye-ke utawumangala kuva wonke nangomhlolo logilwa ngiphumzile nako. Sengibani qhamukile manje malume? Loyo-ke mshana ngumake wenu lomkhulu. Nguye lolanywa ngunyoko bese kuta mine kugcine-ke nasigilamkhuba lesengiphumzile. Asengimshayele vele sekufuneka yena nyalo sekude lokunye. Ngabonga kakhulu malume. Mhlawumbeni yena mamkhulu angamehlulekisa. Angishayele. Hawu, yathi mina dzadzewethu ngithi wena ude ngekuthula nje la. Kanti nawe utongikhulumisa le ndzaba lena lelide lelide kangaka? Yebo mnaketfu, kanti nine nihunganiswe yini? Sihungene thina ephumzile. Phela leli khaya lalabamfana. Wena awenzanga. So mane nje ungena ngendlovu iyangena. Ngizange mina sengithi leli khaya leli lami dzadzewethu. Leli khaya leli vele la dzadzewethu. Hhayi labantu naba lesenifuna kulinika bona nina. Labantu laba abahambe baye le kuyise. Uyise wabo lona lowalahla dzadzewethu wadlala ngaye wamenta silima. La kwasala mina phela lana ngoba kwasa wena awuzange ukuphindze utihluphe. La solo wagcina wena ngemngcwabo awutanga ngisho kutogeza emanti lana. Kepha nyalo sonesibindzi wena sekuthi utotshela mina tonke letintfo leningitshela tona. Hhayi mani, umnakethu niyangiphilela yini kahle nini? Le nkhani ngeke ize kuside Phumzile ngoba phela nayi lenye incwadi leyabhalwa ngudzadzewethu isho kona ukuthi leli khaya lalabantfwana. Yekela le nkhani yakho. Yathi mina ngiyamangala nangabe sekukhuluma wena kanjena bhuti. La khaya la uhlala wena. Uhlala la. Kulima wena la ngaphandle la. Keja ukhuluma le uyativa nje ukuthi uthini. Mina angicoshwanga ekhaya mina. Lana vele bengide kutovusela. Kwafika wena-ke wathi nanku umhlaba angisebenze angihlale ngoba abantwana badzadzewethu basesengekho. Mina ngingavuka nakusasa lokusako ngibuyele ekhaya. Indlu yami phela ayiwanga lekhaya. Inkinga ikuphi lana yephumzile? Ngoba phela kubhaliwe lapha phasi ngokuthi leli khaya leli lalabamfana. Kusho ukuthi sale ngilinza bemthetho batongisita bona ngoba naku phela nina seniyangihlanganyela nyalo angisati mina ukuthi ngente njani kepha lengikwatiko ukuthi sekusele nanka emalanga nanka lamane emva kwaloko hhayi tawugubha ngoba phela uphi lo mmeli wenu ummeli wenu okwakhiwa uphi mkhombeni phela simbone Ah lena angeke iphethe kahle. Angeke iphethe. Nami ngiyakhona le ka-magistrate. Sekwanele ngiyahamba izinyembezi zami azisho Lana emaphepha lengiwatholako lana from 19, 1987 to 1996. Ish angawatholi yathi lamadzala-ke lana-ke. But since sesati leli gama lalo mmeli ngicabanga ukuthi kutawuba melula. Hhayi kona sekutawuba ngcono. Awubuke ubuke Neville Mabuza lapho bese sewubuka lo mnyaka lagcina ngawo kusebenza. Hhayi, khululeka nangale nkinga yalomhlaba yalo 10 wamalanga lesinike wona. If kwenteka kufuneka ukuthi kuyiwe ku-trial ngingakumelela mina kuloko mahhala uyati mos nawe. And futhi angeke balwine leli cala. Eish ngiyabonga mnayethu. Yabona nje iqiniso angifuni lutho lelitangihlanganisa nenkantolo. Awubuke lapho sewukuphi? Sewumuphi umnyaka? Yeah, it's 1992 but still sola ngithola umuntu onguNelvin Mabuza. Okay asente kanje. Asesihafulelane. Ya. Uthinte nguphi lo mnyaka? 1992. 2. Usho lo mnyaka lo wokuqala okay it's 1987 to 1996 angithi. Yes. Hello? Isakalipho speaking. Yebo. Ngabe ngingamthola Neville Mabuza? Yebo, bekangummeli asebentela lapho from 1987 to 1990 nje. Oh. Oh, ncesi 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 kune-call engenako. Ngicela kubuya ngikushayele. Yebo ma. Hawu, ukamanje bayamtho bamthola kuphi Neville? Hawu, phuthuma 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 make silakhaya thina phuthuma site kutombuka sitamfonela lo ja. Ya hamba kakhulu Nkosi. Okay, kude inkinga ma. Kaze libuye. Mdali wami wangishiyelani, ngihlala ngilinde ngizokubona nini emoyeni ngizwa Hayi hayi, kodwa yeke phela. ulalele Sikhathi esingaka solo simnzini. Kanti ulo mnumzane wami lothini? Hawu, uthi nakhona umuntu esimele la. Lana silalele lide nje la. Side ilanga lonke lana thina bungozi. Mningi kabi imisebenzi engabe siyawenda la. Ngakho angeke sihlalele lide la. No, we are sorry sir. Uyethu umnumzane usendleleni. Kuthi kude kahle lokuhamba lokutalana kusuka le station semabhasi. Ngiyathembisa ukuthi awufika. Vanini ke. Nina nisho ukuthi lana sime lana simele ummeli lode ngisho inqola yakuthi ete la. Lana yikho lento lesimele la. Labantu laba abanikwe le ncwadi nje kusayinwe yona sihambe la. Sinika imizuzu lengamashumi lamathathu ukuthi afike lo mfeni lenithi uyeda la. Nangenjalo niyaphuma niyaphela la khaya. Hhayi nje benginene njengoba sivumelene-ke. Sesiphelile isikhathi sekulinda. Sesikhathi manje sokuthi kusayine naye restriction letter. Uvume Phumzile Magongo ukuthi uyabaqosha la khaya. Bayaphuma bayaphela. Wena Phumzile, ngumthakathi. Isivesele. Simo sengikunibambelele. Kube nenkinga yaleko kuhamba. Akuhambeki kuda kule ndzawo Kude kahle lekunqola. Cha, angitichaze uMagongo. Libito lami nginguNeville Mabuza losebentela la kaManzini kubamele kuthiwa bakaNkwenkwe Attorneys. Ngita la ekhaya ngendzaba yaDuduzile Magongo. Lowasishiya lengikulethile mine yiwili yakhe lakubhala yena. Kuyevakala Mshengu. Kepha uvele Mshengu ufike emanti sekavele achithekile. Ne-order seyiphumile manje. Angivisisi kahle sir. I-order ikhokhwa ngubani? I-order ngabe ikhokhwe nguye umnikati waleli khaya? Yebo sir, iphuma kuye Phumsile Magongo. Ngiyacela boMagongo, ngicela kufundza naye incwadzi. Lelandza labanti ngewili leyabhalwa nguye Duduzile. Ngicela nalo naloyo atifundzele. Naku nawe se. Kufundzeka kanjena-ke. Mine Duduzile Magongo. Lonebantfwana lababili, Nhlakanipho Mamba kanye naNonhlanhla Mamba ngekwelamana kwabo, kanye nabodzadzewetfu lababili Chamkile Magongo kanye naPhumzile Magongo ngebudzala babo. Bese sekuba ngumnaketfu Vusi Magongo lokunguyena losemkhatsini. Ngishiye indlu nemphahla yami lapho ngihlala khona lengifuna ihlukaniswe ngalendlela. Indlu lapho bengihlala khona ngekucinisekisa ngitsi nginika umntfwanami ngalokuphelele indlu yami lesemoyeni Nhlakanipho Mamba lokunguyena atewuphatsa lendlu ayibuse futsi ngemandla lawanikwe ngimi ngekufakazelwa yinkantolo ngaphasi kwemmeli Neville Mabuza. Imphahla yami lengekhatsi endlini yonkhe ngekucinisekisa ngitsi tonkhe timphahla tami tekugcoka netasendlini nginika umntfwanami Nonhlanhla Mamba lokunguyena atotitsatsa futsi tibe ngakuye. Emasimu onkhe lakhona lapha ekhaya Ngitsi ingadze nemasimi ami onkhe ngiwanika umnaketfu Vusi Magongo, lokunguyena atewubusa kiwo aphindze awaphatse. Timali tami tonkhe letisemabhange kanye netinhlangano, ngitsi timali tami tiyawugiywa ngaloluhla. Dzadzewetfu Chamkile Magongo utawutfola incenye lelishumi ekhulwini. Dzadzewetfu Phumzile Magongo utawutfola incenye lengemashumi lamatsatfu neligunya lekuhlala kami kuze kukhule bantfwabami bese sewuyashiya. Umnaketfu Vusi Magongo utotfola incenye lelishumi ekhulwini bese lesalako iyawugiywa ngalokulinganako kubantfwabami bobabili. Ngibeka Neville Mabuza kube nguye lofundza lombhalo kumndeni wami nangabe ngebhadi akasekho emhlabeni noma akasekho ngetizatfu tsite, ngibeka Johnson Makhanya kube nguye lofundza lombiko. Nangabe bantfwabami ngisho nabangephasi kweminyaka lelishumi nesiphohlongo, dzadzewetfu Phumzile Magongo kube nguye lobabukako anakekele nemafa abo baze babe neminyaka lelishumi nesiphohlongo. Nayo-ke indlela yekuhlukanisa lifa lami.